Quō tē vērī pedēs an quō viāzum ucit in urbem? Ō Lycida, vīvī pervēnimus advena nostrī, quod numquam ferē exīsumus ut possessor Aegelis dīceret: haec mea sunt veterēs migrēte colōnī. Nunc vīxī, trīste est quoniam fors omnia versat. Ossīlicō nec vertat bene, mīsimus Erōs. Certē cito audieram quā sē subsūcere collēs incipiunt mollīque iugum dēmīsere clīvō usque ad acētum veterēs. Iam frācta cacūmina fāgōs omnia carminibus vestrum servāsse, Menalcān, audierās, et fāma fuit, sed carmina tantum nostra valent, Lycida, tēla inter Marsia quantum Cauniā stincunt Acilā veniente columbās. Quod nisi mē quācumque novās incīdere lītēs ante sinistrā cavā monuisset ab īlice cornīx, nec tū sīc puerīs nec vīverit ipse, Menalcās. Heu cadit in quemquam tantum scelus, heu tua nōbīs pene simul tēcum sōlācia rapta, Menalcā, quis caneret nymphāsque sūmum flōrentibus herbīs spargeret aut viridī fontēs īnsūceret umbrā, vel que sublēgī tacitus tibi carmina nūper cūncta ad dēliciās ferēs Amaryllida nostrās, tittere dum roseō brevis est viā, pāsce capellās. Et vōtum pāstās age, tittere et inter agendum occursāre caprō cornū ferit ille cavētō. Immō equī vārō necdum perfecta canēbat vāre tuum nōmen super, et modo Mantua nōbīs Mantua vē miserē nimium vīcīna Cremōnē cantante sublīme ferent ad sīdera cygnī. Sīc tua Cyrnēās fugiunt exāmina Thaxō, sīc Istisō pāstī distendat tūbera face. Incipe, sī quid habēs, et mē fēcere poētam. Pieridēs sunt et mihi carmina mecoque dīcunt vātem pāstōrēs, sed nōn ego crēdulus illīs. Nam neque adhūc variō videor nec dīcere cinnā Zynnia, sed argūtōs interstrepere ānser olōrēs. Id quidem auget tacitus, Lycida, mēcum ipse volūtō, sīve aliam meminisse nequō est ignōbile carnem. Hūc ades, ō Galatēa, quis est? Nam lūdus in undīs hīc ver purpureum variōs, hīc flūmina circum fundit humus flōrēs, hīc Ānzida pōpulus antrō imminet et lentē exunt umbrācula vītēs. Hūc ades, īnsānī feriant sine lītora flūctūs. Quidque tē pūrā sōlum sub nocte canentem audieram numerōs meminī, sī verba tenērem, Daphnī, quid? An sīcōs ignōrum suspicis hortūs? Ecce Dionaeī prōcessī Caesaris astrum, astrum quō segetēs gaudērent frūgibus et quō sūceret aprīcīs in collibus ūva colōrem. Īnsere, Daphne, pyrōs, carpent tua pōma nepōtēs, omnia fer tē tassī animum quoque saepe ego longōs cantandō puerum meminī mē cōnere sōlēs. Nunc oblīta mihi tot carmina vōx quoque moerim, iam fugit ipsa lupī, moerim fīdere piōrēs. Sed tamen ista satis referet tibi saepe Menalcās. Causando nostros in longum zuccis amores, et nunc omne tibi stratum silet aequor, et omnes aspice ventoso ecce ciderunt murmuris aurae. Incausium medium est nobis via, namque sepulchrum incipit adparere biannoris. Hic ubi densas agricolae stringunt frondes, hic vericanamus, hic edos depone, tamen veniemus in urbem. Aut si nox pluviam ne colligat ante, veremur cantantes, licet usque minus via laesideamus. Cantantes ut eamus, ego hoc te fasce levabo. Desine plura, puer, et quod nunc instat agamus. Carmina tum melius, cum venerit ipse, canemus.